الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цхьа бӀаьрзе саг тӀе а веана, оцу бӀаьрзе саго белхам бира цуьнга, иштта шен бӀаьрса ерлонна хӀун дийр дара техьа ша аьлла. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хьийхира цунна ламаз. Салатул хьажат олу цунах, хьашт дехар ламаз. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цуьнга: «ДӀагӀо», — элира цо. «Ламаз эца», — элира цо. «Ши ракаӀат суннат ламаз де, Деле хьашт дехар ламаз де, цул тӀаьхьа доӀа де», — элира цо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хьехна хилла долуш долу доӀа хӀун дара аьлча: «اللهم إني أتوجه بك بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة». Везан Дела, хьоьга верза-кх ша хьан сийлахь хилла волуш волуш, тӀаккха пайхамарца, къинхетаме пайхамарца, хьоьга верза-кх ша. Цул тӀаьхьа: «Я Мухьаммад, я Мухьаммад, хӀай Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, إني أتوجه بك إلى ربي». Со верза-кх хьоьца сайн Деле, сайн Деле верзаво ас хьо. Сайн Деле верзаво ас хьо аьлча а, тӀаккха хьо хьалха а волуш сайн Деле верза со аьлча а, тӀаккха шадерг цхьа маьӀна ду иза, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дӀахьехна ду цунна иза. «Я Мухьаммад», алахь, тӀаккха хьо дӀагӀо аьлча, и стаг, пайхамар, Ӏалайхиссалату, цунна хьалха ламаз оьцуш Ӏаш вац иза. Иза къайлахь ву иза. Цигахь ламаз а эцна, цигахь дан дезаш долу доӀа а хьехна, оцу доӀаца тӀаккха Деле доӀа а дина, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, кхайкха а кхойкхуш, цунца тавассул а дина, бӀаьрса ерло хьадеана оцу стагана. ТӀаккха боху ваххабисташа: «АхӀа, и хьадис, иза дуьнен чохь волчу хенахь ду, дуьнен чу ваьлча дац», боху цара. ТӀаккха нагахь санна пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀахьехна хилла долуш долу хьадис, дӀахьехна хилла долуш долу ламаз, иза дуьнен чохь волуш дан а долуш, иза дуьнен чуьра дӀаваьлча дацахьара, тӀаккха пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хила дезаш ду цуьнга: ша дуьнен чуьра дӀаваьллачул тӀаьхьа яра ма делахь, ша дуьнен чуьра дӀаваьллачул тӀаьхьа яра дан мегар дац хьуна аьлла. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу бӀаьрзе саге элира цо: «اذهب, хьо дӀагӀо», элира цо. «فتوضأ, ахь ламаз эца, وصل ركعتين, ши ракаӀат ламаз де, ثم قل, цул тӀаьхьа ахь ала», вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дӀахьоьхуш верг. Хьадис сахьихь ду и хьадис. ТӀаккха: «اللهم إني أسألك», Везан Дела, ас деху хьоьга, «وأتوجه إليك بنبيي محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة», хьоьга верза-кх со сан пайхамар Мухьаммадаца, къинхетаме пайхамар хилла волу. «Я Мухьаммад», пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дӀахьехна ду яра, цул тӀаьхьа шега кхайкха: «Я Мухьаммад, хӀай Мухьаммад, إني, со боккъалла а, أستشفع بك, хьоьца шапаӀат лохуш ву, хьоьца гӀо лохуш ву, على ربي, сайн Делехь, тӀаккха على ربي, хьоьца гӀо лоху ас сайн Делера, في رد بصري, сан бӀаьрса ерло юхадаладарехь». ТӀаккха: «إني أستشفع بك على ربي في رد بصري». Ас хьоьца шапаӀат лоху, хьоьца гӀо лоху сайн Делера, хьо юкъахь волуш гӀо лоху ас сайн Делера, сан бӀаьрса юхадаладарехь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀахьехна ду цунна иза. Пайхамарера, Ӏалайхиссалам, шапаӀат лехна цо, тӀаккха Деле шен бӀаьрса ерло юхадерзадарехь пайхамарера шапаӀат лехна цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна шапаӀат лехна бохуш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цо ша дӀа а хьехна сецна хилла долуш долу и доӀа. Иза дуьнен чохь волуш ду иза, и дуьнен чохь, дуьнен чуьра дӀаваьллачул тӀаьхьа дац иза бохуша, и къамел до. Кхечу риваятехь деана, шина риваятаца деана иза. ТӀаккха: «يا محمد، إني توجهت بك إلى ربي». Аса хьо верзавикх сайн Деле. «في حاجتي», окху сан хьаштехь, «هذه», окху хьаштехь, «لتقضى لي», и хьашт суна кхочуш дан, «اللهم», хӀай везан Дела, «فشفعه», оцунга шафаӀат дайта ахь, «في», тӀаккха суна. оцу пайхамаре шапаӀат дайта ахь суна», аьлла, оцу тайпана элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀахьехна доӀа ду иза. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара шапаӀат лаха мегаш дацахьара. ТӀаккха и шапаӀат шегара лехча, Дала шена гӀо дан, ша шапаӀат да вина вацахьара, шена и ницкъ белла бацахьара, шена и даккхий, тӀаккха муӀжизаташ делла дацахьара, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀунда хьоьхуш дара цунна и доӀа? Оцу ваххабисташа бу бохуш болу Делан мостагӀаша олу тӀаккха: «ХӀан-хӀа, иза дуьнен чохь волуш ду иза, дуьнен чуьра дӀаваьллачул тӀаьхьа дац иза». Нагахь санна иза дуьнен чохь волуш дан а долуш, иза дуьнен чуьра дӀаваьлча, и деха йиш йоцуш, оцу тайпана, иза дихкина далахьара, цунна делил деза тӀаккха. Делил деза цунна. Муха делил деза цунна? ТӀаккха мегар дац аьлла, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла делил деза цунна. Хьуна мегар ду хьуна, кхул тӀаьхьа мегар дац хьуна аьлла. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьолехь волчу хенахь а, цунна хьалха ламаз йоьдуш ма вац иза, «اذهب, хьо дӀагӀо», ма боху цо, тӀаккха къайлавала дӀагӀо боху маьӀна ду, хьо дӀагӀо, ламаз эца, иштта доӀа де аьлла. Ша къайлахь волушехь кхойкхуш ма ву пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀетте а, тӀаккха кхечанхьа догӀу Бухари хьадис ду. ТӀаккха оцу хьадис уллехьа хӀуттуш ду цара хӀара къамел. «لو كان خاصا بهذا الضرير». Нагахь санна, и цатам баьлла хилла волуш волу оцу бӀаьрзечу стагаца и къамел къаьстина далахьара, цунна бен мегар доцуш. «أو بحال الحياة دون الوفاة». Пайхамар, Ӏалайхиссалату, дийна волчу хенахь ду, цул тӀаьхьа дац аьлла, и къаьстина далахьара, цунца дихкина далахьара. «أو في الحضور دون الغيبة», я хьалха волуш мегар ду хьуна, къайлахь волуш мегар дац хьуна аьлла дихкина далахьара. «لبين النبي صلى الله عليه وسلم», Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, билгалдийр ма дара иза. «ذلك», билгалдийр ма дара цо иза, «كما بين لأبي بردة رضي الله عنه أن الجذعة من المعز تجزئ في الأضحية ولا تجزئ أحدا غيره». ТӀаккха цо билгал ма-дарра Абу Бурдат бохуш волчу асхьабанна, тӀаккха оцу Абу Бурдато хӀун дина хилла хьуна аьлча, гӀурбан Ӏийде вахале шен уьстагӀан урс хьаькхна хилла цо. ГӀурбан Ӏийде вахале, уьстагӀан урс хьаькхча гӀурба хуьлуш дац цунах. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цуьнга: «Хьан гӀурба ца хилла хьуна, хьан сагӀа хилла», аьлла. Делахь хӀун дийр дара техьа ша, иштта цхьа газа яра шен, и газа гӀурбан хене кхаьчна а яц-кх аьлла, цо балхам бича, хьуна мегар ду хьуна, хьо воцчунна мегар дац хьуна, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бухари хьадис ду иза. Муслимо дийцина хьадис ду иза. ТӀаккха Барра бин Ӏазиб бохучун хьадисна а ду иза. ТӀаккха Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мегар доцуш долу хӀума, ша мегар ду аьлла, цхьа хӀума магадечу хенахь, яра ду хьуна аьлла, ша олучу хенахь, нагахь санна кхул тӀаьхьа иза мегар доцуш далахьара, цигахь цунна билгал ма-дарра, билгалдийр дара цо иза. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа мегар ду, мегар дац ца хууш долуш долу хӀума цхьанхьа ала а аьлла, тесна дита а дитина, цул тӀаьхьа йорш тӀаьхьа а кхиъна, уьш мегар дац аьлла, кхара юкъе даккхалц, тӀаккха-м кхара Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀаьхьа кхуллуш ерг инзаре йоккха харцо ма ю, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀаьхьа доккхуш дерг сакхт ма ду кхара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сакхтех цӀена ма ву иза, эшамах цӀена ма ву иза, тӀаккха цунна тӀаьхьа хила йиш йоцуш болх бу иза. Цундела, тӀаккха, оцу Делан гергарчу нахе орца лахар, Делан гергарчу нахера гӀо лахар, тӀаккха даккхий далилаш ду цунна. Цара ваххабисташ бу бохуш болчу оцу Делан мостагӀаша олу, пайхамарша дуьнен чуьра дӀабевлла, пайхамарша бийшина бу, тӀаккха царех хьаэца пайда а бац, тӀаккха цхьа а болх бац цу юкъахь лаьтташ, иза, чекхдаьлла ду церан гӀуллакх бохуш, и къамел до цара, и Ӏеса къамел, и бусулба динах, тӀаккха гена бовлуш долу къамел до цара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мутаватир хьадис ду цунна. Мутаватир хьадис бохучун маьӀна хӀун ду аьлча, 40 сов асхьабо хьадийцина хьадис ду иза. ЧӀогӀа хьадис ду иза. ЧӀогӀа далил лоруш, къатӀий далил лоруш хьадис ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стигал воккхучу буьйсанна хӀун болх бина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун нисделла цигахь, цига вай хьовса-кх вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стигал воккхучу буьйсанна боху цо, Муса вайра шена шен каш чохь ламаз деш. Байтул-Мукъаддасе дӀакхаьчча, пайхамаршца ламаз дина цо. ТӀаккха Байтул-Мукъаддасера хьалаволавелча, тӀаккха сигаланашка хьалаволавелча, дуьххьара йолчу сигалана тӀекхаьчча, неӀ туьйхира Джабраил-малайко. Мила ву цигахь элира. Джабраил-малайк ша ву элира. Хьоьца мила ву элира. Шеца Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммад ву шеца элира цо. НеӀ хьайиллира Адам-пайхамаро, Делан салам хуьлда цунна. Чоьхьа велира элча, Ӏалайхиссалату, чоьхьа делира Жабраил-малик, Делан салам хуьлда цунна. Марша вогӀийла хьо аьлла, маршалла хаьттира цо цуьнга. ДоӀа дира цо цунна, Деле доӀа дира цо цунна диканца. Оцу пайхамарш неӀарш хьа а йоьллуш, дуьнен чу дӀакхелхина хилла болуш болу пайхамарш, тӀаккха Адам-пайхамар, Закария-пайхамар, Юсуп-пайхамар, ХӀарон-пайхамар, Муса-пайхамар, Ӏийса-пайхамар дуьнен чохь валар Ӏовшаза волуш волу Ӏийса-пайхамар волуш, цу кхидӀа берш валар Ӏевшина а болуш, ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хуьлда царна массарна, оцу пайхамарш неӀарш хьа а йоьллуш, цара маршаллаш а хоьттуш, цара доӀанаш а деш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала а ваьккхина, оцу тайпана доккха Ӏаламат, оцу тайпана боккха болу хӀоьттина хилчи, нагахь санна оцу Делан мостагӀаша ма бахара, лаьтта букъа тӀехь цхьанхьа долу беркат Дала цаьргара дӀа а даьккхина, тӀаккха цаьргара хьадала хӀума а доцуш, лаьттах дӀа а хьулбина, цу чуьра арабовла йиш йоцуш, бийшина а болуш, и хьал далахьарий, мила ву цигахь неӀ хьайиллинарг, мила ву? Цуьнга маршалла хӀиттинарг мила ву? Цигахь доӀа динарг мила ву? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 50 ламаз тӀе а диллина, юха вогӀучу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Муса-пайхамарна тӀекхаьчча, оцу Муса-пайхамаро, Делан салам хуьлда цунна, Деле дайдар дехахьа бохуш, цунах бахьана а хӀоьттина, дуьнен чохь валар Ӏовшаза волуш волу Ӏийсана тӀе а ца вайташ, валар Ӏевшина волуш волу Мусайна, Муса къаста а вина, оцу Мусай бахьана а хӀоттина, 50 ламаз тӀера пхи ламаз тӀе кхаччалц ламаз дай а дина, Делан къинхетам цига тӀе а кхаьчна, оцу балхах бахьана хӀоьттина волуш волу Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Оцу Муса-пайхамар бахьана хӀоьттина, оцу тайпана умматан пайда баьлла хилча, тӀаккха мел йоккха харцо хила еза цара юьйцуш ерг, дуьнен чуьра дӀакхелхина хилла болуш болу пайхамаршкара пайда хила йиш яц, цаьргара пайда кхача йиш яц. ТӀаккха кхин хӀумма а ца хилчи, оцу пайхамарша, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, дина хилла долуш долу доӀа. Вайн пайхамаро, Ӏалайхиссалам, цхьана а оцу хьадисехь, хьо мел чӀогӀа хьаьжчи, Адам са дайра шена, Муса са дайра шена ца боху цо, Адам вайра шена, Адамс элира, Мусас элира, Муса вайра шена боху цо. Пайхамар шайн догӀмаш царна хьабахка йиш йолуш бу уьш, оцу мутаватир хьадисо хьабохуш лаьтташ ду иза. Дела доллучу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ма ву, гӀазотехь белла хилла болуш болу нах Дала Къуръан чохь, бакъонца гӀазотехь белла хилла болуш болу нах, белла ма олийла аша уьш, дийна бу шуна, шуна ца хаьа уьш дийна буйла. Боху гу дона, шуна хаа ца ло уьш дийна буйла, дийна бу шуна уьш, рицкъ духуш бу шуна уьш бохуш хилчи, оцу гӀазотехь беллачарел лакхара даржехь бац тӀаккха Делан пайхамарш, Делан эвлаяаш. Иштта бакъонца гӀазотехь, бакъонца Делан некъа тӀехь дӀакхелхина бац уьш тӀаккха? Дера бу. ТӀаккха мел йоккха харцо хила еза иза. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга а, Делан гергарчу нахе гӀо лохуш волуш волу саг жӀаршна Ӏибадат деш волчунах тара ваша. ЖӀаршна Ӏибадат деш волчунах тара ваша. ТӀаккха вайна мичахь гина пайхамарна я эвлаяашна ламаз деш, я царна Ӏибадат деш? ТӀаккха Дала вайх къинхетам бина дина бахьанаш ду уьш. ТӀаккха кхана къематдийнахь, тахана дуьнен чохь вай вовшийн гӀо лахарх терра, тӀаккха гӀо лахар, бахьанаш леладар, Дала вайга хьа а делла, Дала вайна тӀе а диллина, оцу тайпана Дала вайх бина къинхетам бу иза. Кхана къематдийнахь вай пайхамар, Ӏалайхиссалату, цуьнан сахьихь хьадис ду иза, орца лохур ду, Адам-пайхамарна тӀебовдур бу уьш, Нухь-пайхамарна тӀебовдур бу уьш. Иштта дагардаш, дагардаш, тӀаьхьара шена тӀебогӀур бу уьш. Шега орца лохур ду цара, боху вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шега орца лохур ду цара. ТӀаккха шегара гӀо лохур ду цара. Ша эр ду тӀаккха, ша ву-кх цу шапаӀатан, ша ву-кх цу шапаӀатан аьлла. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара гӀо лаха йиш йолуш ца хилча, нагахь санна орца лаха йиш йолуш цуьнгара ца хилча, ша дуьнен чохь волушехь хьадуьйцуш ма лаьтта цо, орца лохур ду шегара бохуш. ТӀаккха шена Ӏибадат дар ду боху цо иза, я ширк дар ду боху цо иза, дера ца боху. Бахьана ду боху, Дала ша шапаӀатана виллина боху, ана лаха, ана лаха бохучун маьӀна хӀун ду? Ша ву цу шапаӀатан, ша ву цу шапаӀатан, ша вина Дала цу шапаӀатан боху маьӀна ду-кх цуьнан. Дала и шапаӀат да вина хилча, иза дӀадаккха мила ву? Цхьа а вац. Иза дӀадаккха мила ву? Цхьа а вац. Дала бина къинхетам юхабаккха саг вац. Бакъду цхьа хӀума. Кхана къематдийнахь шапаӀат дийр доцуш, пайхамаро, Ӏалайхиссалам, шапаӀат дийр доцуш, кхана къематдийнахьа хьакъастал шу, шу жоьжахати чу гӀур ду аьлла, хьакъастор болуш болу нах, Ӏакъидат жайнахь Ӏабдул-ВаххӀаба ШаӀранис даладо иза, и нах муьлха нах хир боху аьлчи, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан шапаӀатах тешна боцуш хила болуш болу, тӀаккха Делан гергарчу нехан шапаӀатах тешна боцуш болу нах хьакъастал аьлла, хьакъастийна, жоьжахати чу лохкур бу аьлла-кх уьш. Церан балхах вай ца хьоьгу, веза хила волуш Дала вай Ша реза воллучу ийманан чохь дуьненна а, къематдийнна а совцадойла вай. Веза хилла волчу Дала Шен пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Шен гергара нах безар лойла вайна. Веза хилла волчу Дала цаьргара гӀо, орцо а, беркат а, Ӏуналла даимана а, массо а хенахь а вайна тӀехь эшна деш латтадойла вайна тӀехь. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.